We take all the necessary precautions to provide safety to our tourists, and the message we send out to the world is that South Africa is a safe place for tourists, because it is indeed a safe place for tourists. Umphathiswa wezokhenketho uLindiwe Sisulu uthembisa abakhenkethi ukuba ukhuseleko lwabo xa belapha eMzantsi Afrika luphambili kwisebe lakhe. Lo mphathiswa ukwadibene nomhlolokazi womfi waseJamani kwisikhululo senqwelomoya I-OR Tambo. I am amazed at that woman. She had left her 2 children behind and come on a month-long holiday with her husband. They must have saved up quite a lot to come for this wonderful holiday. And as I described it, they'd been around South Africa for some time and enjoyed themselves thoroughly. They didn't know that this would be the end of the partner there. Umzimba walomkhenkethi uza kubuyiselwa eJamani namhlanje. Uluntu lwaseJamani lunethemba lokuba esi sehlo asizukuba nefuthe libi kubudlelwane obuhle kunye noMzantsi Afrika. We do hope that this will sort of in the future not affect the good relations and also the tourism industry here in South Africa. You know that Germany is Germans like South Africa. They like coming here. So we do hope that this incident will be taken good care of by the authorities here. USisulu uthi benza izicwangciso zokuqinisa ukhuseleko lwabakhenkethi kweli lizwe. Working together with the police, we're going to tighten every corner that we have discovered is a bit unsteady. We've learned from what has happened today what can happen, and we want to assure them it won't happen again. Nanjengoko ilixesha lentwasahlobo imozulu intle kweli, umphathiswa uthi okwangoku akukabikho zimpawu zokuba abakhenkethi abaphuma kwamanye amazwe barhoxise izicwangciso zabo zokukhenketha kweli lizwe.